śpicie, czy nie śpicie, kolędować, pozwolić! Pozwolicie? No to dalej, bracia, przystępujcie, temu domu kolędujcie! Witajcie, pasterze mili, po coście się pośpili, wszak Chrystus się narodził, aby was oswobodził. Ale powiedz żenom, powiedz, gdzie go szukać mamy, jak go sami poznamy. Idźcie do Betlejem, do miasta sławnego, tam znajdziecie Pana z Panny Narodzonego. W łowie go tam ujrzycie nasianie złożonego. Idźcie prędko. Wszyscy chodźmy prędko, bierzmy co w domach, to bierzmy. Ciele capa lub barana, aby zanieść go dla Pana. Masła, serki, gomułeczki dla tej czystej panieneczki. Zaś gruszeczki i jabłuszka dla Józefa, dla staruszka. Przyjmij, Boże, nasze dary, ja ci duszę ofiaruję, bądź stary. Czegoś my tu grzeszni ludzie w tęsknocie czekali, to anieli nam wesoło dzisiaj zwiastowali. Dlatego dookoła wszyscy się radujmy, pachołku niemowlętku zaśpiewajmy. Jak króla Heroda, pana naszego. Jak dawniej było, tak i teraz będzie, że król Herod na swym tronie zasiędzie. Jam jest król Herod, potęga całego świata, bo do mnie należą trzy części, siedem rzek i siedem mórz, bo ja jestem potężny król. Usiądę, ale czy u was będę, na mój rozkaz, na moje zawołanie, niech tu przede mną mój marszałek stanie. Stawam przed tobą, najjaśniejszy panie. A co rozkażesz, wszystko się stanie. Mów co nowego, co słychać w dalekim świecie. Słyszałem, że narodziła się Boża dziecina. Czy to prawda? Nie, panie, ale można zapytać Żyda rabina. Zawołaj mi tu Żyda rabina. Żydzie rabinie, ty parszywy matki synie. Staw się przed króla Heroda. Asia, po co? No co? Jestem brody niewyistą, salci niewyściską, asia. Żydzie rabinie, staw się przed króla Heroda. Mówię ci po raz drugi, bo będziesz rozciągnięty jak długi. Asia, no co, po co? Jestem dziecek nieporachową, sakwy nie schował, asia. Żydzie rabinie, mówię ci po raz trzeci, bo ci głowa z karku zleci. Asia, po co zleci, na co zleci, już ci poleci. Ale może wysokie progi na te moje cztery nogi, a możeś ty król, a możeś ty król, a może ty. Ja jest król Herod i straszne moje imię. Mogę palić i mordować nawet żydowskie plemię. Żydzie rabinie, powiedz mi, gdzie narodził się Bóg?
Bud, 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 Asiasia, bud narodził się u szewca na kłopycie. Tam go strzywali do obcaców, goście wbijali Asiasia. Ja cię się nie pytam, gdzie narodził się bud, tylko bud. Bóg narodził się w lesie między smrekami. Tam go chłopi ścinali piłami, żeby i cień miał ciepło z dzieckami. Ja cię się nie pytam, gdzie narodził się bud, tylko Pan Bóg Dziecina. Pan Bóg Dziecina narodził się w Betlejem w miasteczku, w żłobie na Sionecku. Będzie królował Żydom panową Asiasia. Życie, życie, odejdź ode mnie, bądź zakłamić całe serce we mnie, a prawdź mi sługo, rozkazuję ci, weź całe wojsko i wytnij wszystkie dziadki do agwu. Tak jest, panie, niech tak się stanie. A biada ci, królu Herodzie, płacą przez ciebie wszystkie matki za wycięte dziadki, Asiasia. Oj, biada, biada mi Herodowi i potężnemu królowi. Kto tam chodzi po mojej komnacie? Jak pochwalony, tak pochwalony. Czapka bura, wieszcz czerwony. Kostuś, kostuś, siostro moja, przywoń do tego pokoja. Chodziłam po górach, chodziłam po lasach w tych białych kortasach. 7 par butów zdarłam, nim ciebie, królu Herodzie, w tym domu znalazłam. Kostuś, Kostuś, nie miej tyle złości. Zdejm ze mnie purpurę, okryj swoje kości. Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę, ale z tym królom głowy ścinać będę. Kostuś, Kostuś, daruj życie. Nie. Daruj rok. Nie, ani miesiąc. Dzień, tydzień, godzinę. Nie, ani chwili. Boże, nie ratuj się, boginę. Przyszedł rozkaz boski, ścina łeb królewski. Po to i przyszła! Po ciało, a ty po co? Po duszę! No to bierzmy śmiało! Teraz będzie Żyd tańcował Asiasia, bo diabeł króla pochował. Zatańczymy ze hebrajskiego, żydowskiego Asiasia. 4 lata zawsze pasą, zawsze pasą. Sprawiedliwym gorliwości, gorliwym rozsądku, rozsądnym porządku.
Nagrodzonym ucieszenia, ucieszonym radości, uradowanym wesołości, wesołym opanowania, opanowanym uszanowania. Pijaką wstrzemięźliwości, mężatką biedności, panną czystości, dzieciom grzeczności. I żeby wasze dzieci bogatych ojców miały. Siedzi Pan Bóg na stołeczku, dzieli wszystkim po troszeczku. Będzie dawać nam, a my kolędnicy dziękujemy wam.